Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ashabal fadilah, para rabu, para pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Kanting Koel, khususèpon Sohibul Bait, tarètan Salim sakeluarga sè bhunten kaulâ molja'aghi, sadhâjâ mustami'in mustami'at, para polè tatangghâ sè kalaresan mèreng sè bhunten kaulâ molja'aghi sadhâjâna. È dhâlem kasempadhân papangghiyân malem mangkèn, dinna ajunan sadhâjâ samangkèn ampon dâpa' dâ' ka bâgiyân pangajiyân dhâri essèna kètab Muqaddimah Qanunil Asasi li Jam'iyati Nahdlatul Ulama sè aropa'aghi Surat An-Nisa ayat 115. Surat An-Nisa ayat 115 ka'dinto sala sèttong ayat sè sareng Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari diletakkan sebagai salah satu dasar dari perkumpulan Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Apa-napa? Surat An-Nisa 115 ka'dinto sareng Kiai Hasyim Asy'ari ma' pas dijadikan salah satu dasar dari Jam'iyah Nahdlatul Ulama, karena surat An-Nisa ayat 115 ka'dinto menceritakan orèng-orèng sè ta' atoro' dâ' ka Rasulullah bân ta' atoro' dâ' ka ijma' ulama. Sè ka'dimma ayaddhâ nèka ka'dinto, "Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira." "Wa may yushaqiqir rasul," bân dhinèng sèra-pasèra orèng panèka menentang, ya man ar-rasul, dâ' Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Min ba'di ma tabayyana lahul huda," saamponna terrang èkaandi' Nabi Muhammad al-huda ponapa hidayah. "Wa yattabi'," bân atoro' ya man, "ghaira sabilil mu'minin," dâ' ka laènna jhâlânna orèng-orèng sè iman, "nuwallihi ma tawalla," maka aberri' kobâsa sèngko' dâ' man, dâ' ka bhârâng sè ngowasaè ya man, hu dâ' ma, "wa nuslihi jahannam," bân bhâkal matemmo engko' dâ' orèng jârèya dâ' ka naraka Jahannam, "wa sa'at masira," bân dhâddhi jhubâ' ya Jahannam, masiran ala-ala kennengnganna bâli. Itu terjemahannya. Dan kaulâ è dhâlem kasempadhân ka'dinto merujuk dâ' ka Hasyiatus Sawi ala Tafsiril Jalalain sareng tafsir-tafsir sè laèn. Antara laèn èngghi ka'dinto abdhina merujuk jhughân dâ' tafsir Baidawi. Sè ka'dimma para ulama ka'dinto sejalan è dhâlem menafsirkan ayat ka'dinto, termasuk justru sè palèng mengagumkan ka'dinto tafsirnya Imam Ibnu Katsir. Sè ka'dimma Ibnu Katsir ka'dinto è dhâlem menafsirkan ayat ka'dinto menyetujui salah satu pendapat Imam Syafi'i, yang mana Imam Syafi'i ka'dinto meneliti dalam waktu yang cukup lama, ca'èpon Ibnu Katsir, dari ayat ka'dinto dengan cara yang sangat sulit, sampailah pada satu kesimpulan bahwa, ca'èpon Imam Syafi'i, ijma' ulama itu wajib diikuti. Bân dhâbuna Ibnu Katsir ka'dinto aropa'aghi suatu penemuan yang sulit dan ka'dinto sangat baik dan kuat, dhâbuna Ibnu Katsir. Manabi è dhâlem Hasyiatus Sawi ka'dinto para rabu, Imam As-Sawi menafsirkan ayat ka'dinto, "Wal ma'na anna man khalafa ma amarallahu bihi, fa innallaha yastadrijuhu bin ni'am." Dhâddhi, orèng-orèng sè ta' atoro' dâ' ka ajhârânna Rasulullah, bân orèng-orèng sè malèncèng dhâri ijma' para ulama, ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa nyamana, èsolak, èsolak. Yastadrijuhu. Ètorot ghâllu, noro'aghi ngenna-ngenna dhibi', noro'aghi kayakinanna dhibi', noro'aghi pangalèbunna dhibi' neng alam dhunnya nèka bi' Allah Ta'ala dibiarkan. Wa yumahhiluhu. Bân bi' Allah Ta'ala diberi kesempatan. Ètorot, diberi peluang kaangghuy odi'-odi' ghâllu. Silakan nikmati ghâllu kasennengnganna. nikmati neng kehidupan dunia. ولا يعجل عقوبه، ولا يعجل عقوبته. Bân Allah Ta'ala ta' kabhuru kaangghuy aparèng sanksi, siksa dâ' ka orèng-orèng sè malèncèng dâri jhâlânna Rasulullah bân ijma' para ulama. Bi' Allah Ta'ala ta' pas langsung èparèngè siksa sekaligus. Torot malè manikmati, نوله ما تولى. Ponapa sè dhâddhi ngen-angenna dhibi', kayakinanna dhibi'. قال تعالى, saka'ènto jhughân sajhâlân sareng surat An-Nisa ayat 115 ka'ènto, èngghi ka'ènto surat Maryam ayat 75. Dhâbuna Allah Ta'ala è dhâlem surat Maryam ayat 75, "قل من كان في ضلالة فليمدد له الرحمن مدا." قل, kabâlâ Muhammad, "من كان في ضلالة," dhinèng pasèra-pasèra orèng sè bâdâ è dhâlem kasessatan, "فليمدد له الرحمن," maka beccè' malanjhâng dâ' ka orèng ghânèka pasèra Allah, مدا kalabân ongghu-ongghu malanjhâng bâkto, artèna dipersilahkan bi' odi' ghâllun, sapanèka. Èssèna surat Maryam ayat 75, sajhâlân sareng surat An-Nisa ayat 115. Dari seluruh tafsir ka'ènto, bhâdhân kaulâ samangkèn berani ampon mengambil satu kesimpulan-kesimpulan para rabu. Kadhi ponapa saka'dinto para rabu sè mamolja? Kalau kita melihat orang-orang yang selama ini melenceng dari ajaran Rasulullah, termasuk melenceng dari ijma' para ulama, "ويتبع غير سبيل المؤمنين." Nèka lakar seakan-akan nèka hidup dalam suatu keyakinan yang benar, karena enak saja dia sehat, dia lancar bisnisnya, dia bisa banyak jamaahnya, tegak kekuasaannya, kèng lakar ghi' èlantor. Torot ghâllun. "فليمدد له الرحمن مدا، نوله ما تولى." Torot jhâ' andi' ghâllun, dina. "ولا يعجل الله عقوبته." Padahal orèng nèka bi' Allah Ta'ala ampon èjhânjhi'in, "ونصله جهنم." Ghu-lagghu bi' ko' ècabbhur ka naraka Jahannam. Dhâddhi, memang di dunia mereka nèka jaya, para rabu. Berjaya. "وساءت مصيرا," naraka Jahannam nèka aropa'aghi kennengngan sè palèng jhubâ', tempat kembali yang paling jelek. Itulah persediaan bagi orang-orang yang melenceng dari ajaran Rasulullah bân dari ijma' para ulama. Sè nomer dua, para rabu. Ayat ka'ènto kuat sekali kaangghuy menguatkan ajaran para ulama dari Jam'iyah Nahdlatul Ulama bân ulama-ulama sè laèn sè ètoro' sareng ulama-ulama dari Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Aponapa ma' saka'ènto? Ternyata, dhân kaulâ maca è dhâlem tafsir Ibnu Katsir, sè ka'dimma Ibnu Katsir ka'ènto tafsirnya menjadi rujukan dari kelompok-kelompok yang selama ini seperti berseberangan dengan Nahdlatul Ulama. Padahal di dalam tafsir Ibnu Katsir sendiri, di dalam menafsirkan An-Nisa 115 ka'ènto, Ibnu Katsir nèka adhâbu bahwa Imam Syafi'i ka'ènto ampon mencapai sebuah kesimpulan dari ayat ka'ènto bahwa ijma' ulama nèka wajib diikutin. Haram menentang ijma' ulama, ca'èpon Imam Syafi'i. Haram umat Islam menentang ijma' ulama. Nèka Ibnu Katsir setuju, mengutip di dalam tafsirnya. Lha, kelompok-kelompok yang mengikuti Ibnu Katsir nèka selama ini nèka berseberangan dengan Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Rata-rata orèng sè ta' endâ' ka NU nèka tafsirnya Ibnu Katsir. Padahal mon èbâca neng Ibnu Katsir, Ibnu Katsir setuju Imam Syafi'i. Sebenarnya mereka mengikuti siapa? Ketidakmengertian seperti ini sering dhân kaulâ temukan dalam pendapat para ulama, termasuk pendapat Kiai Hasyim Asy'ari. Ca'èpon Kiai Hasyim Asy'ari dalam kitab Kiai Hasyim Asy'ari, "ومن العجيب," saya heran terhadap orang-orang yang mengatakan tahlilan bid'ah, maulidan bid'ah, padahal mereka mengaku ikut Ibnu Katsir. Padahal di dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan bahwa ada 11 alasan bahwa pahala orang tahlilan itu sampai kepada mayat. Jadi sebenarnya kelompok mereka nèka ta' atoro' Ibnu Katsir aslina. Nèka atoro' sèra. Adâ', adâ' sè ètoro'a. Torot ghâllu malè berjaya. Ada satu kelompok yang sangat menentang dâ' ka Jam'iyah Nahdlatul Ulama para rabu. Kelompok panèka samangkèn parappa'na menyebar banyak merambah di bumi Indonesia mulai tahun 2004 sampai 2014. 10 tahun. Kalau masa jabatan presiden itu dua periode. Coba nga'-kènga'è. Periode siapa itu kira-kira? Tak usah dijawab. 2004, 2014 ini 10 tahun tumpah kelompok ini dari Saudi ke sini, ke negeri kita, ke negerinya Wali Songo. Dari bumi Saudi Arabia. Sekarang, setelah pergantian kekuasaan di Saudi, MBS nèka menolak mereka. Bahkan ada informasi dari mantan ketum PBNU yang kemarin, 90 ulama dipasung di sana. Penganut kelompok penentang Nahdlatul Ulama di Mekah sudah digantung hari ini. Sementara di Indonesia mereka masih terus berjaya. Tetapi dengan ditolaknya di Saudi nèka, kelompok di Indonesia menurut salah satu pengurus MWC PCNU kota ri'-bâri'en ka'dinto sudah lemah di Indonesia, tapi khusus Pamekasan nèka masih kuat karena Pamekasan itu ada dana besar. Ada dana besar. Ini kelompok penentang kita. Para rabu sè molja, di belakang mereka itu ada negara-negara besar musuh Islam yang rangkaiannya sampai ke Israel dan Amerika Serikat. Panèka para rabu sè molja. Jadi mereka berjaya. È dâlem ayat ka'dinto dhâddhi sampèyan jhâ' bu'-kasambu', mon kelompok-kelompok sè berseberangan dengan ijma' para ulama nèka samangkèn nèka jaya, karena samangkèn nèka masih kehidupan dunia. Bahkan sangat berjaya. Lah, mangkana kaulâ ingin menarik, menggiring, mengajak panjhennengngan samangkèn ke sebuah dialog antara Sayyidina Umar sareng Rasulullah. Sèttong bâkto, para rabu, supaya kita paham sehingga tidak kecil hati di hadapan mereka. Di atas segala keterbatasan kita nèka bukan berarti kita nèka lemah, bukan. Memang Allah buat seperti ini. Sayyidina Umar nèka menangis. Èparèksanè bi' Rasulullah. "Arapa bâ'na ma' nangis, Umar?" Terros Sayyidina Umar nèka ajâwâb, akadhi sè ri'-bâri'en bi' dhân kaulâ disampaikan. Karena memang arah daripada cerita tafsir ini searah dengan peristiwa ini. Di mana Sayyidina Umar ketika menangisi nasib Rasulullah, yang mana Rasulullah nèka makan saja kadang 4 hari sè bâdâ. Siti Fatimah nèka kadang 3 hari sè bisa adhâ'âr. Sampè' Rasulullah ka'dinto nyabâ' bâto kaangghuy mengganjal perutnya. Bâtona sampè' empa' berarti saarè tong, saarè tong, saarè tong. Siti Fatimah nèka 3 arè molar pon, ta' bisa adhâ'âr. Nèka coba kangen-angen Rasulullah 4 hari tidak ada yang bisa dimakan. Kangen-angen Siti Fatimah 3 arè. Sampè' Sayyidina Umar molar. Tempat tidurnya ajunan ghun ketika into. Terros arapa? Mon dâ' iyâ jhâ' sakènga ta' abhâsa. Bhunten bânnè saka'dinto, orèng Nasrani ka'dinto sè lalakon ta' temmo karna ka'issa' sè èkakan man-nyaman, tempat tidurnya spring bed, permadani, istananya megah, odi' ta' temmo karna. Kan persis orèng samangkèn sè menentang kelompok kita dan menentang umat Islam di dunia kan persis. Sampè' molar Sayyidina Umar. Ternyata bi' Rasulullah èjâwâb, èdidik nèka sekaligus mendidik pikiran kita Rasulullah. Dâ' remma dhâbuna Rasulullah? Iyâ dâ' iyâ, Umar. Mereka rè satèya lakar la bhunga neng dhunnya. Èngghi kan padâ bân tafsir nèka pon jâwâbbhâ Rasulullah. Kèng tapè rowa ghu-lagghu neng akhèrat èsabâ' è dâlem naraka. Bânnè ghântheng, coba. Bentu'en padâ bân bhârâng sè èkakan, babi bân patè'. Mulutnya jân moncong ka adâ' sanèka. Bâdâ è dâlem rè'-kerrè'en naraka. Nèka para rabu sè molja. Sedangkan engko' sobâ'ân rèya, Umar, arèya bân orèng-orèng sè iman ka Allah Ta'ala rè ghu-lagghu bahagia neng alam sowarghâ. Bahagia neng sowarghâ para rabu. La nèka. Ayat sè bercerita nga' nèka para rabu bâdâ jhughân è dâlem surat As-Saffat ayat 61 sampè' 7. Dan kaulâ mendengarkan tafsirnya kajian As-Saffat 5161 nèka dari Gus Baha, kemudian kaulâ mencari, menelusuri di tafsir-tafsir yang lain. Alhamdulillah, bisa menemukan seperti yang disampaikan Gus Baha. Carètana dâ' remma, persis panèka. La, samangkèn neng akhèrat dâ' remma, nèka sè terakhir. Pas nyomo bola marèna Prancis. Jhâ' ngodâ kabbhi nèka salèrana kan, oh, omorra seppo, oh, omorra seppo. Ta' napa, ta' napa. Sè penting ollè nyongngo' bola nèka. So tèmbhâng menurut mengikuti aliran sesat, ango'an nyongngo'a bola. Para rabu sami molja. Para rabu sami molja, ceritanya di akhirat bagaimana? Dhâddhi mon neng dhunnya lakar lè' lantor bi' Allah Ta'ala. Nuwallihi ma tawalla. Mon neng dhunnya. Mon neng surat Maryam 75, dâ' remma, "Qul man kana fid dhalal falyamdud lahur rahmanu madda." Torot dina. Bi' ko' kèng èolor, èolor, torot ghâllu. Ka yastadrijuhu, èsolak ghâllu bi' Allah Ta'ala. Dhâbuna ulama, dhâbuna Allah sapanèka. Tapè wa nuslihi jahannam. Ghu-lagghu orèng jârèya Ècabbhur kartang è dâlem naraka jahannam. La è bâktona bâdâ è dâlem naraka jahannam panèka para rabu. Orang-orang yang menyakiti umat Islam hari ini, orang-orang Israel, Amerika, Perancis, dan geng-gengnya, termasuk firqah-firqah Islam yang direkayasa mereka, yang seakan-akan orang Islam tapi menghancurkan Islam, itu nanti bâdâ è dâlem naraka jahannam. Di saat itu, nèka qala, bâdâ orèng Islam nèka ngoca' ka kancana, "Innahu kana li qarin." Èncana As-Saffat 5161. Ngoca', orèng sè maso' sowarghâ nèka, ngara nèka ghulâ, nèka ghulâ pas ngoca' ka kanca, ngoca' sanèka, "Eh, engko' andi' kanca lambâ' ghi' neng alam dhunnya, arèya bâji' ka rèng Islam. Bâji' ka rèng Islam orèng arèya. Ghulâ mèkkèr, bâ' termaso' sè menentang ka NU rè termaso' maso' ka dâlem kalimat, 'Innahu kana li qarin' rè, can ghulâ." Sè pèkkèr para rabu, kèng enten ngara, ghi' maso' sowarghâ ghi' jhâ' bâdâ la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah è dâlem atèna, kèng lakona noro'aghi rèng kafir nèka. Menyalah-nyalahkan kita, noro'aghi rèng kafir. Kelompok-kelompok sè mengatakan kita bid'ah tahlilan maulidan ini kan, nèka direkayasa orang kafir di belakangnya. Orang kafir nèka belajar Islam dan mencari cara menghambat Islam. Tapi gagal terus. Gagal terus. Buktèna, orèng atahlil, orèng amolod nèka sajân bânnya'. Jân ètentang sajân bânnya', sajân bânnya' nèka. Sadhunnya jân bânnya'. Para rabu, akhirnya nèka sè ngoca' "Innahu kana li qarin" nèka ngoca' ka kancana, "Mon terro tao, mayu congo' è naraka." "Enjâ'," can kancana. Marè panèka pas bâdâ sèttong kaputusan dâri Allah Ta'ala, orèng Islam nèka èpabisa acaca so kancana sè bâdâ è naraka. Pas ngoca' orèng Islam nèka ka orèng sè bâdâ è naraka, kancana ghi' neng dhunnya sè ngènjhâ', sè ngènyè' nèka. Qala, ca'èpon ulama, qala nèka tasmiyatan. Tasmiyatan nèka artèna nyampolèyaghi, otabâ dendam, otabâ napa? Bahagia di atas penderitaan orang lain. Dâremma maksodda? Satèya engko' salamet. Dulat, embâ'en lambâ' neng alam dhunnya cè' sarana ka rèng Islam, bâ'en. Dulat, mon satèya bâdâ neng lem apoy, embâ'en. Nèka ghu'-lagghu' bhâkal sanèka. Nèka sè èkoca' dendam. Jadi, di akhirat itu ada dendam. Kenapa? Karena rasa nèserra orèng Islam ka rèng kafir, sè bi' Allah Ta'ala èsabâ' neng alam dhunnya è lem dâdâna rèng Islam, ghu'-lagghu' neng akhèrat rasa nèser nèka ècabut. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' neng sowarghâ nèka ta' andi' rasa belas kasihan sakalè ka rèng kafir. Nèka. Dhâddhi akhirnya apa? Muncullah dendam kita. Sambina lambâ' embâ'ân sara ghâllu nyèngèngè. Èajhâk nyembâ ka Allah Ta'ala, embâ'ân ta' endâ'. Ghu'-lagghu' nèka bhâkal balas dendam. Sala bâdâ è lem naraka, ghi' ca'-koca'è. Nèka nyamana taswiyatan. Menari di atas penderitaan orang lain. Mon neng alam dhunnya ta' ollè. Mon neng akhèrat ghu'-lagghu' ollè. Mangkana ghulâ andi' niyat para rabu. Karna ghulâ kodhu arantèng NU. Andi' niyat ghulâ. Ya ra, amigo. Ya ra, ghu'-lagghu' neng sowarghâ, co, can ghulâ. Bâgiyân sè sara nyè-ngènyè nèka. Nasional nèka sè sekut muncul-muncul neng YouTube, èsarèya bi' ghulâ. Bân neng kamma ghu'-lagghu' neng akhèrat nèka. Maka la bân neng sowarghâ mungkin neng bun bâbâ neng pèra-pèra karo campolèyaghina bi'. Iyâ, kampong ka attas satèya mayu NU bâdâ enna' kabbhi. Ta' bisa bân lambâ' tandhâ ka tahlil pas nèka. Sanèka bi' ghulâ. Ongghu pernah ollè dendam. Ghulâ pokok polana bâdâ tafsir ollè dendam. Sanèka. Kèng mon ta' ollè, ghulâ ta' kèra dendam. Karna ollè. Kèng tapè ghu'-lagghu'. Mon mangkèn, ta' dendam ghulâ èdu'aaghi. Ya Allah, nyo'ona parèngè tèra'è atèna kalabân hidayana ajunan. Pabâliyaghi mereka ka'dinto, ya Allah. Sebbhut nyamana bi' ghulâ jhâ' kennal. Ka kelompok NU Nahdlatul Ulama ka'dinto, ya Allah. Ongghuwân. Ngangghuy ijazana Sayyid Muhammad, du'a ghulâ, "Allahumma nawwir qalbi wa nawwir qalbah," sè, sè, sè. Ta' maso' sampèyan, karna sampèyan la bâdâ neng kelompok ghulâ. Ta' maso'. Nèka. Ghi mon terro èsebbhut sampèyan kalowar, obu jenggu'un, pas ngoca' tahlil bid'ah, du'aaghi sampèyan bi' ghulâ. Nèka para rabu. Ghi torè aduan nèka. Aduan. Masa tadâ' nas-panas nèka sè ngèdingngaghi ka YouTube nèka. Sè ngèdingngaghi è kèyaè sè neng-enneng nèka para rabu. Jhâ' neng-enneng mon dhâddhi kèyaè. Ma' bâdâ kèyaè ta' berjuang. Ambu jhâ' dhâddhi kèyaè. Sakèng ollè sabâ' pangkaddhâ. Sèra sè berjuang mon bânnè kèyaè, ta' èngghi? Ghulâ bânnè kèyaè berjuang, ta' èngghi? Ta' todus. Sè alèman so ghulâ pas neng-enneng. Dâ' remma. Èberri' amanat èlmo, ta' angghuy. Mangkèn nèka perrang. Ghun polana bânnè perrang peluru, para rabu. Perrang keyakinan, perrang pemikiran, perrang budaya. Jhâ' tèdung malolo, lo sengka malolo. Para rabu, akhirnya napa? "In kitta la turdin." Enca'na rèng Islam nèka. "Engko' para' ta' noro'a ka bâ'na." Lha, bâdâ kata-kata para', dhâddhi panjhennengngan ngastètè. Nèka adhicèl, jhâ' sakejjhâ' sampèyan sengka kaè duwâ' adhicèl ka mereka, èontolè pèssè la adhicèl. Nèka, bânnya' pèssèna mereka, lha. Rat malarat pèssè jâ rajâ otang, dhâggi'ân pas maso' sampèyan. Pas ngocap tahlil bid'ah. Ècapo' pèssè, ènggi ta' la tordin para'. Ca'na orèng sè dendam nèka, "Ko' para' sabbhân ta' noro'a ka bâ'ân?" Lha, kan bâdâ bhâsa para' dhi Pangèran. Sènga' sampèyan jâ' ma'-nyemma'. Tako' bânnè ghun para'. Tako' ngallè ongghu. Coba pèssè, angowan pèssè politik tèmbhâng pèssè ghânèka. Politik ta' sesat, ta' dhusa. Mon ghânèka sesat para rabu. Nèka, ta' politik. Mon dhâbuna Kè PB, Ketua PB, angowan nyongngo'a film porno ètèmbhâng noro' aliran ghânèka para rabu. Jhâ', torè, nyongngo' aliran, nyongngo' film porno nèka ta' sampè' malèncèng dâri ajaran, napa? Ta' sampè' ghun karo maksiat. Mon ghânèka bânnè ghun maksiat, ajaran èsak-rosak. Saghâmi olama kètabbhâ èbâ-obâ. Èbâ-obâ. Neng Hasyiatus Sawi tafsir surat Fatir ayat 7 bân 8 nèka sè èpaèlang bi' kelompok mereka sanèka ayat. "Wa hum firqatun bi ahlil Hijaz yuqalu lahum al-Wahabiyah wa hum yahsabuna ala syai'in ala innahum humul kadzibun." Nèka mon èbâca, ngètèk mereka para rabu. Nèka èpatadâ' ayat para rabu. Ghu ta' sara'an so nyongngo' film porno, jhâ' tafsir èpaèlang. Ta' ènggi. Laèn neng Fathul Bari, laèn neng Al-Hawi li Suyuti, èpaèlang kabbhi. Masya Allah. Para rabu sami molja, dhâddhi ka'dinto di akhirat kelak kita akan balas dendam, ta' ènggi? Mon samangkèn, kanèserrèn du'aaghi mandhâr sadârâ, mandhâr abâliyâ dâ' kalompo'na bângatowana dhibi'. Karna lambâ' bângatowana ta' sanèka, ta' ènggi? Ya, para rabu. Ka'dinto berkaitan antar sèttong ayat ka ayat laèn. An-Nisa 115, Maryam 78, As-Saffat 51, 61, berkaitan. Sè terakhir penutup ayat ka'dinto sareng para ulama, An-Nisa 115, èghâbây dalil ijma'. Ka'dinto. Èghâbây dalil ijma'. Manabi dalil qiyas, ka'issa. "Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi war rasul." Ka'issa dalil qiyas. Manabi dalil ijma' ka'dinto. "Wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin." Nèka sareng Imam Syafi'i, ca'èpon Imam Ibnu Katsir dâlem tafsir Ibnu Katsir. Bân è dâlem tafsir-tafsir sè laèn. Para rabu saka'dinto, moghâ-moghâ bisa dhâddhi tambâ'ân èlmo sè manfaat. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lamu bissawab.